Augustia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Mano mwanju muliro ndi Steven anda soberete ni maro bengi ya litskoli chuma nene krotoroje yobono manyabu numuruberi bobosera bwengo jakira uyogo jaga chinsebere jabano marogoba atoitaigo mbaga chinsesato jiobotko bwale utakole ne asenjera ya bene credit kuri chuma ligi tariki 17 na ibere umuteino wa 3 mwaka wa 2022 na isato nyasa twanjera torende weekend ma isanani twarenga somuro rwebosera metini gotoko ande weekend ma nandi twara ligereria atoma goja gukwana somuro biri uyo gantu semere tubana ni gomanda tako babu yasi chinga cheino bono totakana turaro sobos turaro sa chinga chel turatebana ngida kero korwa elinde na lieko bwana lekiare family ose amateni go ekoroswa yasiri kabisa bana bisho waujo totebia mangere ndeigoro yobosera bwenge ona kwale ne asenjera ya bene obena into asemaro wa yaboni mbra yajagire godwa ni medena bono abantu mwakomera abandi mwarenge mugondo bone morosite mwaira ni chinga chino ngano to akwale ne somuro bobosera nyirana ai namba yetu ne yera siskini gora abu 0792192834 inero tutumira ujumbe auto tenga kinga ya ere na boto tumina ujumbe na koromuga kamo no mongi na boto dena ana otori nyomba to baligire ndi no mongi no muga kone na abana na boto tumira ujumbe na boto tenga kimurobelio okokonyire gese twagachage tumete twachakirange metinyara ere ga twachage tumurobelio na boto dena ngakyo okonyire na ngakyo tete tukwane medera bonya na ko bate topic ke tutakete tukukwanira na boto tumira ujumbe agutira sina mbira siskine ya sensa mimi mitandao tonyora Facebook tonyora Ndizi TV News digital boy sensa ya YouTube ni tonyora Ndizi TV News ko nyora chinga kina boto tweet @Ndizi TV News bono tianda bishop libagara to kwani weekend boje ntoranyorana nera to kwani atusabiri to chako murobiri bene to makote topic yeli tuko lialero karibu sana bishop asante sana karibu na injo mwajua se andonsi mototegereta sichinga kimene chiganda teko bakwania na ndiko irire buya bose bwana asifiwe yenende ne marago bende bose ichumengi yeli nyasa bangire ichumelia ebwato gosese ni wokonene asenge njamangana tubwata na ye chinka amangana aretiro kwa gachoko nene because twanyorire ng'abantu abange manje tomurobiri oyo amaene na nyorira abantu abange na abange bagotebanga umurobiri oyo noro tukurigereria engaki na sengaki bali bonse tuomeranire tikonyara kubakwana mwensi ya marieta lakini manyanga na atebire mbiye mono ase bali twabere tukumirana na bali mwabere mukurigeria umurobiriga tete kubatetiganya sai abaseni mono saidi yabo ngo chatore twara kapole ndega somo wako kurukwa nyangarora kuruga tisemo janya macha so gusiri mu muromo abo benyombenke igonda tete mo akori nyangarora abana bawo iyo ya mukuru kuwini ya mukuru kwa ribonsina kurujinse mu gicamagena togote banga pole sana mo akanyangarora asugusiria mu muromino togote binga ngora na inda abantu bali bakiendega banje to murobiri yo pastor Chaki pastor Morara Reverend Morara babanya bayo mambirende mongino no akarabu kwa Rose asengi njo mukutano mambi bwabangina mwiyarige ni bono mambiga abu asichinse mochia kiendeke Anointed Faith Mission Church abono bishop na bogo sabato jako muroberi asenjera yabene tata no mwana moikomo chenumbi yamana asengi njo yechinga munechi ande miyamana sogo tuigurira na gotoa obugima bunga munobo egwiki ye muna togo chugwika igarero ichuma gukwana mangana ya manene twasabire tata bategeri asibare kendi yonso kwana nyasa to bongani bokurugoro no moikomo chenu torae asedere Yesu Kristo no motorito amen bimono bono mwanju muri bano twachakiro murobiri asenjera yabento taranda sense media topic tukurala re weekend twakwanete na twakwanete na tojikwenda litukura bishop abanta bangeri tukuliala rana negusi nalyo kanyora bakweni abanju babali basirire bono rera abantu baro matanga ba pole bono mwensi tutamanyeti nehe bano tutamanyeti lakini soro gorwa usina nembale bali kanyora bono batende bagabata ya mateja na bosaigo boromba amanyene ya mateja na bosaigo bono kanyora ne amatenja ajete ngabwe karaba besi bono bajire bono batigere boka lakini nyasaye naro asebalia sorry asebalia mwasire runa banjwa usemwa bwata matanga rero usemwa bwata matanga wikie gocha bonse betoko batebinga ngora nande ngora no turamo nyasaye naramo naine bina basubati metende bakora ajati metende kusikani je manya mingi basubati ba uja bara agendere karo matanga be bakorire
bagenda bono batigana na bamura batigara bokaria maeta mugisia tanga manyinga na marito bona basibati umenyete ekerege ntoki abeire igo bakogenda so borende tokota banga manyinga tojimo sumuto musibati mwabokwa busemu muro mwabokwa sentato mwabokwa busema mo mwabokwa bono bakoranga ari ninka tigabagenda babero babubutesi lakini eri binte bingona gosirabire rero no yo moyo moko genda gona abande rero bakoganya binte byasirire byasirire yabona bya kabisa bono manjimore twakorera zinjira ya bene rero tubate sensemo imitano nene litwe weekend twakwana degoro yo botaka tokara no botaka anabora asali obosera bwenga tukanyora nekero montaro motaka anabekwirira buno ngaya sarika bintu bite byaba no abana bari kwande skuru kero na abana bari kwande skuru igo nigo ekwirira buno bosera ibogo sarika senge yekera nene gento gekorenga ngelina ekere enkere buya ebwate bintu igana bakonyora yasukire go bosiri tukorero na bisho beto taka tukwana ngakituta geto serio botakobo kurwasi jinga cheito irindo bosera bubwenere na kila tutaka turakwana bishop bono tari raisi gento gikuru kubutaka na twakwanete ngane chinderia ne chinderi ne chimbe sana echire kuru kagori gatangani bakekagori yakane aso muntu bwe kongainire oso manyire ngakia kubuna na chinderi echo ichibona barandi bagutumia kuragerera lakini onda tengo tebi amariko tari kwana muna barandi bagukwana amarika ukwane tofauti ngakiura arwa chinderi echo osenga kura arwa sobotako obo ngakiura achiche mpako ikeseke wango nayo utari kurukumotaka maete obotaka nebi oburara kabere tubwatu botaka bwake moika ane tubwatu botaka bwake mobere ebinde byonse nebya muhimu oyo minto nekero bwatu obondo bobwenseye obonda bwenya saye botayo igenga munambusa because ebino okubitiga lakini obonda bwenya saye kereboro n'obonda bwenseye kereboro bona yiguru muntu siseniri lakini wana marika goteba igato tugenda sa mariko egetabu kia Matayo isanemo kebungo kiaye 31 32 na 33 gaki timona gwe chanda gotebanga ninki tuganetie wose ninki turanywe wose ninki turabike na kia abantu bebisa kunigo bakurigia ebinte bibyonse kurende oisoino ore igoro namanyete nga muganetie binte byo byonse kiro muntu naganetie bintu kiro muntu naganetie nibo kiro muntu naganetie jibesa naganetie chianga muntu natagete kwagacha tete komenya buya otwara chiombe bona igusara sina tatu kurende litangani ligia oburuoti bwa Nyasaye n'oburonge bwaye nebinte bibyonse pi na momentero igobona ibintu byonse imbi daibona lakini nde ebintu na bitokoroka obotenengo ekere kwanyorire nibo nere korokwa ebintu omenyete buya kuragera buya osomia abana ubwate yango kubeka wasoka buyega abantu bakororanga uyo wasokire kwera na buya lakini amarika atebere ngaki kararigia litangani utaranyore ibintu ebyo because amante batangane ebintu kubwa kumutangani manene bona sote katite yo yogo siseniwa como egente katanga no koriyo buroti bwa Nyasaye litangani igo bona to debe no buroti obumma banyane na bogo serio botaka obo buroti na bogo serio botaka I like that lakini ndingorora na bono rende na ngodeba na mwana soma mono oje gokonya buri bakurwa sensemo yo botaka rende ine enkalende familia alia igo bono nebo mwana ngo somare na mbali no monene na benga bosa bishop koranga okay basomire bana basomire bachire makerele ba beira batenenku lakini bahashira bande bakubatike nibeya basingenjo batarige tuburuti bw'Nyasaye litangani nabo kurigia amasomo sp uriye masters uriye phd uriye degree uriye byonse onyore nibo lakini omoeri omanyangaki ebiense no bigotegarense oburuoti obono bwakare na kare gitabu kia Yohana isato ikomene isanemo egotabanga timosira muchikonyoro oburuoti bwa bwakare na kare so oburuoti obwakare na kare tubwate bindara kabere umaite tubwate oburuoti bwabono oburuoti tokuragera oburuoti omenyete buya oburuoti tokwegokeri maete omonto nagotebi ng'orwa okubona Brighton ase bono okorarago kamogoko nkarogete gwokora abanto okwegosa bare kerege bwaketukierukira amakweri so oburuoti bwabona iga n'oburuoti bori tokoroka Yesu agoteba ng'a igo najete enderi mobe n'oburuoti naende mobe naboro bukegima so oburuoti obo borara kabere ndo bwato oburuoti bwenibo oburuoti bwobotenengu oburuoti
bo tomenyetere borobo ande tubwa tuburuoti boribwa bwa kare na kare omwanju murigo no gweta sense muyobosera bwengare tutakwana ogoseri obotaka kero bisho batusomeire bukwa boterere na oikobe na nyasaye endo ma oboruoti boigoro na borako botenengu kerwa mutigire nyasaye ebo naina boto te bijumbe nga kya oroje na ngakiora seri botaka amete ngora tora abantu bare bako enga marwali batano botaka bako seri ni boteyo bari bako enga maruno siere onje muri bonto tumere ujumbe ya nga kya oroje na ora seri botaka ikyatwaro no botaka obo moite bise kogendera na benge gosareka mondra bago tamo musubati na bago tama gina kende ngeyo komwa nabagutama no musaja nabako na kene ngiya kuri nyumba na bintu biguturubane enka ya sereka ebisho bwatebrina bono oburuti bwo monene nabwo ndi bono montata keriko liyo burutirinde ekraro mutaka gose krare motajiri oburuti bwo kuborigia chingaki kwabonyorire umaete nabo konyoranga chingaki chomonto mbona ategete konyora oburuti yani mbona akuiguka mbona akuigwa maete omonto na totegerete uchandikete no botaka kumbo manyire ngaki kai okumbo gocha konyora na inche mbio kimna abantu bande no kurari oburuti wa nyasaye maete gente ke twataba kuri oburuti wa nyasaye no komonyora Kristo gogotoria ina buto na bo kurari oburuti wa nyasaye litangani ekera gotoriri ona ebibinde yesa goteba nga na komentere bona kera komenteire igo gochaka kugaria igo gochaka kugenderera igo gochaka gusisenigwa because buruoti gento keyo kegocha minus yoburuoti minus yeringana yaya kire gento gwika gitangana mo neringana nyasaye neringana nyasaye kare dia beire dia tangarire mutu bono dia koreta ange nderi kwa manyankyo gukora asobugimo lakini bishobe karuto kwendete gukwana rende generally umuntu tayo otamu maidi nyasaye lakini ro motenengu you know serdio botaka bono na kinango tengaki ntubwate okay no re Yesu kerago temwa no maite shetani nya kwara somire kitabu kya Luka inya shetani nkumuirare Yesu gitunuguru akamatebia akamana kumworokia akamatebia ngebintu biri byonzi yoroche ne byane ayetuga matu ngwa mari arion iga mari naro yabantu batukamete ekoto tebe na shetani ni garo na Yesu no mutaka ende krakar ko moro kya maria yonzi bishop okay Yesu no mutaka orenge una marika bata abo mutaka tuja ko baba tene uno bo maene lakini mono ese ngenjo kare Yesu roje engate te 40 days shetani amoroje ta mabera maito monto bwe ngate te no monto rabugete monto bwe ngate te tabwa tingu monto bwe ngate ono shetani agatumia ko ndeli bakaliria komatabenga gagyo tagwanja ko bintu roje ochandegete otagwanja utukame nkwe ni berions lakini Yesu tatukamete Yesu tatukamete ni bo yense ni bo nere yense tutatukamete pi because abantu mari bairwe ni bo yense no moelio emune gitabu kia Matayo emerongebere na inye 35 ego tabanga ki ebinto byenseye byonseye nete nebinto biroro byonsi bikolete biete nakini lingana liane lilo lindigweta so ntobwate bintu bigweta naenda maene byaitire mbaro twaro libabibwate bono mbabibwati mbaro babibwate babitigire gabwo mbaro basomete batigire kiregentabo oboruotyo bonene ekere kwata kire konyora oboruoti no gosene gwokuya nekere kwa mwanjiro monene nyasaye naende kerago kwa amarika gotase gitabu kemera ngano nga takwa mono akoeke wango kerige isaine uko omaetenga no bwate ndagere yawe yakira rituko tari obotene nguborio boragwocho kandi bagotige nyasaye obotene ngubore kiasi obotene ngotebe obotene ngubotebwati amatemo ebya kasika tuende tukwana igoro bosera bwenkane negoro yobotaka ngito sairi obotako bo asinga jetu chibwenere bishop ebintu byonsi mbitagete chibese no ene kero kuri no ne ringane nditagete chibese rende kero koremte byonsi nere biyana bona kero monto aro motaka bona batagete gote are ngakiba okoro botako bo musubati no musaje ngakiba okoro bona kere baramo batagete gokoro botaka umanyete tigatwirane kare abantu banyorilingana ndigote bangaringana abantu baje gwikaraza ngabona banyorilingana banyori roboruoti ngabona ebinte bigocha byoga bije byoga bona abantu abenye babwato mugondo tigabachake kolema babeke ndagira
babeke ndagera bagese baragire ubu no botenengo babeke emete basimeke emete basimeke chingeni baro chimbago cyabo buya abantu bari barabaremi abatenengo bo gukumia asinge njoboremi bwabo batari abataka batari koraranjara igo omuntu goikaimoke akore gasi gwiko omuntu akore gasi omuntu akoika abantu bakore gasi onde goikagenda arigie gasi arikwe onye togo kore gasi yayo ya mugondo naboko genda urikwe gasi because no somete na no bwati certificate yao genda urigie gasi egasi yekere kwanyore nera koreto botenengo because abantu bari basomete batagite kurigeri kugigasi batana kubuka bagenda bari kugigasi batugata abantu bwati certificate nyinge bagwati diploma aganyete kurigi ngaki nkonyora matianga ngomanyete matianga ngomanyete machogo yani abantu bakona kurigi abantu ngama na konyore gasi lakini muntu tana kwenda no na ali county atebene gabana ndaita korora amurigi no ene mitinye 3 okomanyora matabinche ni somete ke wangeke bono ne gasi nkorigi asore confident na bokonyo kwanyorire gasi wikoriye gasi igobono wikomonde tome ali yemeremo asogoseri botaka morigie meremo ase chiobis emeremo erio somerete gendo obis nye kunyo somerete agriculture ligie minister ya agriculture ngonyo somerete finance ligie minister ya finance genda ligie meremo muntu yo mona ndebeti ngaki tubese gocha neri ruba sobishe yani onye gasi ero na bongo kwa muntu yaganze misana asinge njo abantu bari tugukagira nga twitira asinyarebe nga nari uranyore gasi nakini ekero kogenda personal na ende kero kogenda ibieka onyore gasi eri ogusiko nakini gasi oretire no muntu okubutu bwango bishop bano tutebena gusi kumajiro kono na chiama te jinyinge jire no botaka ingidora tebe neri bataranyora lingana lya nyasaye buya gusina abantu batare tumekiara gusi kero kure bofatire asijinga gweta na bakora buna bintu mbiri buyambira smile maite gusi gusi nende ngusana abantu abange ego yani tutebe bose babisirie batari korora abantu barure bisa kwisiko batenenkere gusi abantu barure bisa kwisiko abekire jiduke jigenda abantu barure bisa kwisiko iwa akore biasa lakini gusi abasacha busabangina banya abantu bare isiko abantu bagona kwarura ngaki nge county gona kuriye gas yani umuntu no entara jambiri ali abantu baraba okore gas abantu gwikababuke batwara ubungaini bwo kumanyanga nkibabwenete gukora abantu gusirio botaka no gukora umukia onye no mukungu no musacha bwatera namo sabanya sa nyo no musubati osomere to bwarimu tigana go soma chi academy chi mamenya sa sereka na igorenjera serikali emurika nyo no musacha serikali neje kurika lakini mutararikwa uikobe gukora gintu kende kirago konye abana banakuragira ubugimo bona kogenderera ya Bishop Katondrete iganti ndo kwana na montora ba tana rende inka sigete ba kosen maruo montora renaro obeira so botaka matuka mange otana tikanso embinu yede na rinda byoke kuruoro oso baja konia kwenga marua osijinjira chinjire jumo nata kero yitika enderende arosio bosera bwa kero tokorana na sinyumba jirija marunkuro re bintu gete biko koreka ne binkororo abantu ngo jabale bintu bin kwanyorana noe kwanyorana abantu bari bakunyomora banyorana na abana bange pamenda ngakibona marua naro ebinte bi abantu bakibarigia tari ebyo botenengo ne byo koragereria abana babo ebyo koragereria bishop byo koragereria abana babo because orojenya kubono ko na marua kwen okonia usene chako okoni usene buso okoni yo botenengo akori abana babo botenengo mboyo bona abana okuragereria because abana aba mambiende abana baba gochaka kunywa marua abandi bachaka ko bibi bago nabo bagosoma because naro na balimu konya umwalimu burongo tindete umwalimu bori kabisa obegete gotimne yade asengenjo arweta ase chinderi cha marua okonya umuntu osomete kabisa obusono mu accounts unyura marupa ko tigiro bu accounts bwa abantu namanga basare gete batigete bakachigasi asengenjo barweta ase chinderi cha marua chinderi chichi kubwati abantu cyababwati nabasoma turuki kwata mangaki ngumuntu nabagosoma umuntu gwetera samarua lakini chinderi chichi makubwati umuntu uri kwanyora umuntu uri tari go cyo kufauru ase bintu byense agokora so we katolike liegente ketomanya ngaki inki gekogera turaserio botakobo na ndinga kiturakore toso asobote ninkubanya sa egente ketangani ko katoro koromokia namba tutuligi nyasaye namba tutubwatirane nyo tuli babere nje no mungina utokubwatirana umugaka gasoka gucia no mungino soka gucia nganje tabangina bali bagusibiji cyanga bagonchukana nenga bagusibicianga at least maragoba ogenda na gento nyomba no mugaka sachiete nyonchu akali achiete usemo chenga achiete nero cha na 200 no mungino jira na 100 abantu abuna bakonya ngabana barageire no boge mambo karete bogendere
Bishop tukurarigirira mono nkororina abandu jaburatena omoji oyo kemuntu onyo byogire asigete ngorora basubati ba kwano mono gakinya gitege sajeta onyo byogire ondo tena basubati anene ngokora barumogi baseri obutaka barosyo bosera bwe abange nambaro abangaini babwato omoki sana bakonyora abandi bagajire bakajinyomba bari bakwagaja nyoreteri nyoreto musaja lisi asiego musubati okoro mokia wagaje ogora mabati kabisa wagaje omochi nyoma kabisa busonyo wake plasta basubati mbali babwato omoki bokorosyo omochi bokorosyo omochi tali asokwenga marwa bandi baro asokorosyo omochi gosomia abana bakwakisanga abana baragire okugenda mugondo orosyo omochi buya mandara kumanki musubati oli nabwato omoki gete buoye emigondo yari mete teritera iria matoke naro emisinero chinge ninchiro abuna bwa basibati okoroka ngaini namarigo tanga umusubati omongaini gakwagacha buoye namagoka abere yoto tena basubati mbaire ene magete ndotare ose talibonsi sira somejeze mezi birizo zubizo tumaiko gendera Samson Kebaka Ombaka awodana como korwa Laikibia University mbako moerio mbiye marokura sensembo ya Laikibia karani kwamboka awodana listening kabisa atubadi Timot Dex awodana ukweli kabisa kwa ikatose ario botaka asenjera ya abene tianda ligira sesi migaiga agoja nara okorwa suggestion na please discuss how phones job positions and secrecy destroy a family then to kwanede igorona chisimi job positions and secrecy destroy a family job positions ogora job positions dime dina ndirio konyoro monta bwate kerugo no musubati bwate kerugo bona ko jayo mogaka bintu akwanede bionse ndo kwanede na secrecy ndo yikobiro na secrecy destroy a family okoro monta ka bwate siri gete atata kidino no mogaka ya ndo akwanede na ere yena monta ko no bole mas sigete atata kidino mogaka ya tamanyeti usomo ngina takati atamanyeti ndo birore eruoti kero watumire ujumbe ya senjera ya bene Ken Rogers from Kisii town ways of out of poverty how they are reducing poverty with the resilience committed to climate change solutions eradicate poverty through education cash solves poverty how they are ending bonero ngosoro were poverty ni bisho buranyoro mondo tamaite ko bajeni boiga no botaka mbaya so abantu barororo abanya saba ete ndogoro ko gwanjeru moko nyoro monta bwate bati yegas lakini kranyo le chibesa tamaite kuchitumia abo monta ru munya biashara lakini biashara bidia okora nanyo tabanga otanga ngana bako gore bintu na ndoni akita ikora sijibesa chikoche oti maitinga daikora chikoche yago chibeka echiasira so chi opportunity chiroro chi abantu batamaite korenda kero ko kolegas sabanya sa because nyasa ko protect biashara nyasa ko protect chibesa chiria number 2 manyanga efaide ye kwanyora ngakioko yegacha abantu bari batamaite ko gache faida abantu muntu akoigure duka kurusie ndagerororo kurusikire gendo tamaitire nganyora tamaitikia burugwe burukanigo etugeri kwanyora kende nkeyo tebwati kende omweri kwanyora nga abantu muna bari nabakumisi yo sibesa because sibesa abegetaria ari kuchimanage buya because nguguru muntu naro gojakire biasara singere butana mahambi kwacha konyora umuntu yabwate stock ya 1 million busabu at 500 bwate tukenene agote ngasa chakirete wino umuntu maete ngakia bwechoka umuntu maete ngakia kurenda chibesa bantu mbaro batamaite kurenda chibesa na atuara umusara tamaite ngakia kurenda chibesa maete abantu mbari chibesa chiko minyoki yani likwanyora umusara chiko kogambi soeraga chakurusia soeraga anjibesa ngukwana chiawonjo kanania omweli chakora kichara wana kana chane ujo kutaboga ki tobwatikene so egenda kana ngeringa ekere kwanyora chibesa manya utaranyora chibesa ubwate budget matanga bese ngonyora ngakane kyomba sigete bose ngakane mwana skuru asigete bose ngore ndagera bose raundi engorero no mungino ne yanga bito munebyo so abantu webange yona ndo no mondra barabe ekakore mirimo lakini akunya kwari niyo botaka asingenjo atebangeti yani hakuna kwari ni botaka lakini asingenja kwa umuntu ngoli tayare pakulitayo mutaka umuntu ngoli tayare garo mutaka ngwana komanya so ngwana kubara umuntu ngoli tayo mutaka yani to umuntu ngwana ngono musigari olenga wakumenga ki yari ko irajibeza ngoyo nyare bano mwari molenga onyare ngoyo no nyabiashara olenga manena kabisa lakini ekero guchikurigiri yobugima uwo muntu yo kwanyora ngamenyere to butako bwere busono turaro ko bwere so egende kanene nkeringa egende ketogokwana ne kya muhimu
abantu baise kuigwe gende getugukwana ikinakyo umusingi w'ubugima bwa mwanyabantu ng'akyo urakore naye uchakire asigete oika asigete ogenda atua kwa atua onyore bose negento kware gokora kiakinire onye n'ichiombe gwatugete chiakinire onye n'echingoko gwatugete chiakinire bono uri omonto ogendererete abantu basigete ng'a nyarebe ntua muroche munarenge nande bono twarori asaikire oino omonto bwebangete omonto bwebangete yagoseri obotaka omonto bwebangete agoseri obotaka kabisa Indis TV from Kigogi chwere niko ndani ya obosera bwenga hadi mwisho mbia mono chwere krote ano walime yumroberio Mikael Kerubao then account bin from Edoret no walime yumroberio Justin Tonga then keep up the good work live watching from Katali na wasalimia wote mbia mono sabarimana tutobwatia na utumera JSMS ina semarogoba ya boni gena ututumera udira sinambe yera siskini ya gora abusiro 0792192834 karoto tebina ainga giro itura serio botaka inde jinga jetu jibwene lakini ngana dinde ndira merengana ndi 13 merongebere na isano emerenganio 13 emerongebere na isano igento gorokanga proverbs ya sige song omonye no boronge ni gabwate ndagira ekomoisanekia omonye oboronge ni gabwate ndagira ekomoisanekia igwete omonye no boronge gabwate ndagira ekomoisanekia kurinde enda yo mokoria mabe ni kogendera kobanjara igenda yo mokoria mabe na berentaka kogendera kogania na berentaka bone iyo ibone tiriko takora to bosera bori bwobotenengu igekora to bosera bwobotakara kinyo manyeno boronge iga abwate amanyeno boronge ni gabwate ndagira ekomoisanekia emine tinga ki umuntu okogesa maito umuntu nale utari kogesa no motoriro ukogesa bose ni metorire etatu imagine asomo uno manene kwanyoro umuntu agese de bitume egunie nusu akiri umuntu narororo ukogese ndagira ngiya endagira akuri pakeri ende yajukwama pakeri ende yajukwama kwanyoranga esto yaye endagira bado nekorete kinero nando umuntu uyo nabwate umoyo muya nabo ndagocho mo motoriro nabo ndagocho mokonya umuntu uyo bono igakonyora gusinigwa asinginjo yendagireria nyasamwete endagira yaye abwate isaine asinginjo yake ari umunyaboronge tokuba umunyaboronge onye turari uburuti bwa nyasaye tokuba umunyaboronge onye tubwobo Nyasaye tokuba umunyaboronge onye turi gucyase nyumba ya Nyasaye nabeko baenga nabo gokore gazi kwagenda si nyumba cya marua kwego kinichi gari jingiya kwego kyase ngenjo meyete nyumba ngiya urujingi binte bimbi koera mwete mundana rokoranga ki ubugi mamenyete mbogoraki lakini yo mwali nabo kuruzi gumari tata watige nyumba eriero n'ibintu biri byari guna abantu byera igobono goikabwetume naende gwekomanya ng'akio kurende nibo amariko ngote bari ng'umunyaboronge enibo yaye irache kuba omwando bw'abana baye enibo yaye irache kuba omwando yani ng'anoruo niberi teri koera eniberi noere naenda bekogenderera kurenda abana n'abana bandi bia kabisa mwanji muri gono gwete na twende gukwanda iguru na kitoko serio botaka kiara kusiyara kana bino botaka mbaroro ubwirina no eno mute no muswati na bautamekere bintu bya buri nyumba agiria kuri abana bato abana bacandika akini mona sehere bishop ntuta geto twarno na abana akonyara chianga jibochogete bara oikabo ngaki ere ngane birengere bya bishop baro botako bomboro naende mono bonge botako bonge munanje na nguna gukwana butambe botako bonge no bwechinderia naende botako bonge no bwoboro gya soboro giboro bonge umondara bakorogota kai ogo kabisa bako bakachinda jikoli so kuruterwe binto yani gukora kenda turi konyara maite na boko bekero no kwabo mworo maite banda bande bono konyara umuntara irangere musacha iwo kuna kunjuka na begete nyimboga kuna kunjuka na buze bono atantaniri gasteri koligia tariko kora kende bono umuntu iyo nyomba ari ne rioma na rioko yani nyomba bari kuigwana no mongi noe because abaruteire ebine byegazi yabo no kuna kuomana na korara njara kuna kuomana na korara njara lakini tote na abanda abanda mbala kolie nyama mete kare to kalire nyama to kalire Christmas kareria itore to kalire Christmas lakini umete ngano mpaka bono mundu naru ukoli nyama Christmas na ria koli nyama Christmas katika igara nyore kibati tabwati kwego kikoria aragenda agende bucheri agure nyama ya kilo agure nyama buseni kilo ibere abantu bari abataka kara kogenda iki akogenda kugure nyama enusu kilo gakoberoro gwana awa nyama ine maugo kwambekera nyama iturange
umuntu mutakana ba umuntu ndega mpimire nyame kilo ibere ochire ayo no ndega turangeza uno mutaka Abije lakini tote na ngoma chote no poro kina boko iri robotaka monte yo gonya ko te biro poro kina banda ba kondoga nera tari gwetuma mbayo ri baro na anya ke to kondoga kurumuina no na ya kero gocha korogwa ayenga ikware ngero da botakuri nyasa gete kere nyasa rororo poro kimboli ko karagazi moruma eta banda baro gwa gwikera na bandu bangire nyasa ekera kwangire nyasaye oboro gyo bori tayara amona because tenena bokong na ndi nakiko nyora manda bange bali bono bangire nyasaye bagenda kuri gibono gwekongera bagenda kuri gibite muntu bona bwate bita nyono musacha so nedete binta gutara ne chigo time ngabono monte yorangune asinge njan analita banda bakona kumoragora Ewe sana ni Chavet kutoka iti unaweza pata bibi mzuri upite utaboya ya Ngoja musibati umuyota boya. Because any success yo bugima bwao no musibati obwate. Utwara musibati umuriri togota bwana ne biaza. Obodo. Ngoja ro mo. Musibati na morongo take me abari. Abasibati mbayo musaja kwa ndi wole mera ko gete bako na koraga boko therapy. Musibati na ndaro gotene na nero taba ngobombo ko genda. Muri kwani no mungai. Ukana kabisa. Mwagoro endarwa. Naro ero guita kutakora garete nyama kutakora bali na bole musibati umuri. Kinyo mungai ako nyoro umetepa. Ebuya sana. Medene tingwana divere stone nyanjama. Ega twaje ko muri tunjika ngitama ro wagi ngocha lakini no mungai ni arsana. Mungai. Ako koro mokia. Naro si asado tegareta ni maitenga no bale batulikere. Banta bangai ni twanyo tabasibati aba. Mama eta sebagu jina sebagu. Ni Maina Josephat kutoka Marani Jabruti. Tunapenda hicho kipindi cha Obosera Bwenga gambling or betting so that you can become rich. Ni satanic or bonara ukobodende na ebine bintu bya shetani ekarolende no bwato botaka akirete to gambling na betting onyore ni kwangire nyasaye one bira bibi gocha because gento nkeyo kia na nyasaye atabete mokore gasi moitere bigeri gambling te ya se bible nyasaye tari gotemo nyasaye togoja kumubekera nyasaye tari partnership nyasaye tari charity nyasaye igagukwana iga na ngatigamba tebinga egetabu ekemera nganio isana isatu isana isatu komina isana ibere tuigwango ngakyubo tenengu bogotoka tari gambling nigo nganje tabu banganjete number 1 igo nganje tabu banganjete onya sawa kwana nabu bakondigi no mokia mbanyore inche ninche nkorwa obonda no gosikwa amo no botenenku no boronge bitari kwera litangani igo nganjete baria banganjete na bari bakondigia tari gambling obotenenku no borasende nimba obotenenku so gambling yerine ya shetani na betting bilibionse ne bya shetani abantu abakonyora mambia balase betting ya murabe chibigi anya montegerete mondigerete genda okore gasi yawe bigi eria tigakona gotebere bintu biri byabosa nabo ko binyora nakini kokora bokigwore abantu baro bokigwe ase betting abandi baro batigana barugi babo ase betting mbaroro batari gukwana nakini bakomera guchinda Montoko nyara beteti kaunu baka chombe chia chonzo atago yo tena betting na bekora to botaka obotako banene monene gambling eria kole to botaka na be kogera chi family chibuneke ihondo ziko tena bishop dende na goja konyore bese ne boronyo kwara tumikire na enengo asoko beti ora gambling chibesa goikotumie na ande ngocha bale bagotisa ngocha bale bagotisa ga bakwachira uisano kwa mana kuru kwa ande kwa gasa bono kwa ranga kindoje gente kenke ngotaki nkero abantu bale bakwa kuno ne maeto monta se gambling eria monta omana bakwa gwe million abo monto bono bamana gutaka kwegasa ngana inje ne million ngo kora ajere ngo bekande ne million yeyu monto na roro nyo 10 million o akaria for 6 months chikara 10 million 6 months ekera tangaze tu ngonyorire 10 million iga minyokete bakase bangi akara rusidi jalengo Jonesby akagende bakate karakira igo natinenga karanyu nubono rero nje chinzi muri nje nimbagorera ekinde kirororo cyakire bono ibase cyakotaki akaja gutaru mu boigoro akori na chita akotari na kigali kitagisi cyose igoro kogenda Mombasa kogenda wapi
Sisi kaera nanda karena sepoda ali ko monto boda boda. Ero ke kisangere tu gwete keri umwana kitonyo te chibese akangento. Iko bono bosera bwasira sengena bono ngeri yamenye no bono ngayuma nyati chibese chine chuba senga gyumo nda ko ngento. Ngaichie ngagyumo nda ko ngento atukule boli ngaki gyumo nda ko ngento. Chibese chibere chana bujire. Durara Maina, Justin Maina, then I keep up the good work, live watching Korwa, Riage Tate, na wasalimia watu wote. No ali memorably Ojar William Adana, na soire me memorably Korwa aiga senzi kisimba wadibu ya kabisa. Ambia kabisa kwa yanda sebeji ya nebana Brighton yanda rambarenga bato mire SMS chabo sebeji ya nali nindo jena naro kuna sinte nyabaga odana umorobiri bubo sera numorobiri umuya nande ni gogoto semia kila lituko ase elinde. Mbiyamono Kirif Mosate ano alime yumoroberio atubwatia senjera endo kabisa Brighton na Bishop ki obosera bwankonyire na injira mayire ngomenya ne amate yane na ututegete na ututegego na abu ayabona twakubekere tik na Janel kemia dena bwairire buya minto embrana endete gotu inje no monginone ni gotu enda twakomera bono ni gotu barigere tikabisa haleluya tikabiyame bibere Aye kabisa abantu no bakare kongo kisana bago tena no balime yumoroberio asenjera ya bena kabisa kiongozi bani onseri adena kuruliana bonjali akondani jitange nchi bagora oingurulia michoke adena abegete kebuli adena tariguska mpaka tuakorre umoroberio mbona sabani mandata ko bai yumoroberio ane tukurale raso umoroberio bosera bwenge to kwana na kyoko serio botaka karwa serio botaka akilo ko boseria asenjere ndonge kana enjerengiya enjere nyororo igento kende tu evangelinga bekariro lia onse na ekeroro je bya kongere bekariro lia onse rangirio manene amariga gote bangana ngeri na injeri mbairaneri nimboro kia mangana manene amangana mutana kumanya soti kati teyo yobote nenku soti kati neringa wekorio manene no hego gosoma no hego bwate jidigiri chiao no hego bwate gasingia di yo manene rituka se rituko okay na bera atoke ngai no bwato bote nenku lakini tubwate bote nenku obwanya sai na eri yo bote nenku omapepa esingi yo bote nenku obwenseye borobu kwikaboro mwerio lakini bote nenku obwanya sai no bwakare na kare ekere kwa rure enseye kwagenda no bote nenku obwanya sai obwenseye kwa botiga senseye lakini bona abantu mbarororo bari getyo botene kubwenseye abantu batategetinya sai oyo minto Brighton diga tukwanekene abantu bari babo ari town kisi ari around the port ya generally gaita linde saa 3 obena mbona ongwetaiga urigereria kone ri guchiruguru chitaye chibegete kabuna rero Friday uwete nga mbu chigari no chibagita da chingia bakangubinga chigari chitari ko pagi we kanisa bantu basasi menya sai bantu barangerinya sai bona abantu bakoirobote nenku asi shetani bantu bakoirobote nenku chibasi chikuna chikomerwa manyo monto liro musara chiamerwa bintu biamerwa manje bona munya biasara ndigereti yakumetinga bona iko ngaingo cha kuchiruzi lakini biasara birebiya ne biasara birebitali Ebiasa na Bishop Kartonde da somoroberio tutijida kange gotokoro moroberio ya senjera ya abena semarwa yaboniga lakini Bishop Montaranyora jibese jigamboling gusanyo jibese ja senjerere mbe ateri ne tiganyore sana takaire akaje nyomba kabisa akaje bintu atera wana tigasabanya sanga bere ngende nyarigane okay tu manyete otwale perception ekabire iyo toko chinyora ngango entiyo nyore akisa boko bere tutabenga ki ugochiacha lakini otabangete bo ugochiacha otabangete bo tabango manene gake ebese na enyorire lakini nende namanyire gatori gotemo gwachingeire uche ibese ne setani uchi sabere nando tebega kinya sai bono ncheti muna na temeta limo na nyorire nande titiko karaki nande titiko chigotema na inde no aberwe nyasaye kwabirara abantu nyasaye kwabirara nyasaye kwabirara nande lakini tali dimbasa kubeka abantu tali ogenda no josa mabe abantu ngaki ngapasta tiganteme ngangoja kujinyora zabe ikite kunyareka aya yote kunyareka na tali kotembo iko biasa ndoje Duke Mecha sanya kurwanya koe no ndeime yumroberio na mama Marcela nyamustuko pamoja mbiye monekero gotubatia se emaroba ya bone nandi ngura siumi asesi mieliende ndarana ne ndianda irana kegaiga ni maisiba na Evanisi kutoka Nyajekin tuko ndani ya obosera mbiye mono maisiba na Evanisi kromoleime yumroberiga kipetingi nebirecha ngate bipingwa biwa Jekin mpaka 20k
ngaeta bosa nierisha ochwangi korwa bochura masagara watching live na etete bosa agate urede ngonyorane ngende agaeta bosa en pastor ninje omoinjiliст nyata korwa stenimiwa nyata korwa stenimiwa nyasako sinande kono oreme yomoroberio Brighton na Bishop amangana mayabori mobwate gendera boigo gokonya omogusi oyekugona Joeli ogutu obino odenere no arime yomoro Brighton na Bishop amangana yu na maya kabisa inanyiro mo missionary missionary manene kuya sana Bishop kazoregete gukora ndonare gukwanira ngeringa kotaka ko seri obotaka na koreto botenengu abantu tikabachakerense chakire biasara bike na ndo bimente ni biasara ebyo na ndo sabe nyasaye lakini nyuma otara chake biasara buri nyasaye nga nkimbwene neta gukora because nabo abantu rero ngo muntu gakoni chianga na hakwenda guchaga chianga muntu igure mpesa na hakwenda kugura mpesa buri ugwanja kwa nyasaye nkorokie kero guchukokore gento ngego ikyo moerio egungu kwa nego Brighton yasinge njaba ande biasara byekiri abantu moerio abantu batembire biasara muna bare abantu baje abantu bakotembe na bajande kitase biasara gura akumi chakira kendi yose lakini utanga ni nyasaye chake gento keria geke uke maintain yanda so mupasto wago sabere asise ni kibasa chiria naende obe nayi go saba naende obo mwigenwa at least korunse nabonya sako nyoro kwimukiri naye kwabera omonto naende kwaorokirie surengiya kwaorokiri gose ni gokuya abantu baregi batabenga amaene njera twarorine nyare bachagete dahintu gwekato toso morobirio because monto ni bwesyo chagete buya naende gwekaji gokorera buya ebyo sana pastor Mungu akubariki Alex Osoro ina Alex Osoro wadana tenya sago seri kabisa pastor pastor bono nere buya family ekrongo korera jideka jitete family egochaka kere ntaka ne egochaka kere ndenengu ne leo chiagendera korangana naye John speech toke nchibwate nyasaye abo chikogendera ebe ne ntaka ebwate nyasaye na be kogendera ebe no botenengu pabwate nyasaye bana baba kogendera ya John se chikogendera igento ke goteke maanya nyasaye nyasaye kara lakini bali bago chakire getanda nyankini kabisa bali ko chakire ondo se abantu bali bago chakire from nowhere abandi batali getanda no nyankini bali chakire lichambi inse babe kana ne guni abo ba bebisino ne chianga lakini omwali nyasaye ngo charo bwe mukerero abandi kana bo musemenete nyasaye nanje te kwimukiriria abantu kitabu gya Jeremiah 29 verse 11 natanga emero birimbwate gochase murere emiyatari emebe nyasaye nabo guchakira asabe nabo guchakira sobogotu mbugo chakira chianga chitandogete lakini nyasaye oyo utogosaba uri moyo nyasaye nero kurubo tenengu buri bo komenya botenengu boro botari komenya lakini ubwa nyasaye nigo bo komenya unatwasome kitabu kirigia ya Proverbs buya sana Joshua tutinara odena kimoji mokwanena nere buya omosaja kera bantu anyo maine kumanya kiro monte besa kori ose kiro matata kire bwekiriria ebese ya gokirika torenze yale ngase topic yale gora kito kwanera nende kero monta na muswaja na tamanye bese ustamai bono ngi na wabwena na kumanya na wata kire kumanya bishop koro bosembu abo mwario roto koro muroberio yo marogo baya bonika obo sembu bwana bo mwali moringa andonsia sototogerete ngama eno botaka bwa guchandire bosechi nibo chironi cha guchandire amadeni ya guchandire yani uchandike teba kumetinga kia iko iboretwe igendo nate banga ki be kariruria onse rangirio monene kabo mwege no asanyo monene na ndo bo muntu kuganya nyasaye Ibrahim na muganyete nyasaye agacha gusisini kuno mwana keroro muntu kuganya onyore ubuya kurwasi nyasaye enda se nyumba nyasaye demereria se nyumba nyasaye nyoro murandi omuya ogugutakira amaya ogugusabira na ndi tumete muna bono babo pastor ani kemunto ndoje monta ketene family babo daktari babo karo tiga nyasaye abasese ni mwensi pi bali mwategera omurobiri bono botuko na inde muboke nga kinki pastor ateba karari go burotu wa nyasaye ritangani no buronge bwaye na yande momentary uburotu wa nyasaye ninki no kumwariga ni Kristo onya tana go soime yao agotoria kera agotoriri aibono chaka kuganyanga ki inki gegocha matunda kia gocha esengenjo muna nje kera na arigeti oburotu obo nabona ari na burigeti ndo monto manene na bwatekende na lengo muntu chwara akiko na arigeti oburotu wa nyasaye ditangani bono na mente ibe bintu yo minto ntama ente bose ni mentarwe asengenjo na arigeti oburotu wa nyasaye ditangani ebuya sana nara wadana mimi ni Tebelias omwenga mwenye uliombea tumbo Amina kwa yure buya kutoka Nyamasibi mbiyamano rioto tekuru nara odena pasta ninjo mwinjilisti nyata korwa stenmiwa
no bale nincho mongina moranya atakurwasten miwa na bara no bale bonzi ya mano mwinjiristi no mongino batu batu ya tuasire ni sana mwinjiristi bona tuma tinga igwa jeto gaje sago sen sana egento nale gote banga sajina mona be sengo ikorera turama na masabo tigara kwana mana kwana diga jise jido jere bishop mete jaminyo kerekere to bigere nyanzu jise jikwera bono karwe namba yao boigo sabe tukoro murobiri bono kora atake kondigia basokolike message 0727 979 186 0727 979 186 singo batagero tukobuya murare buya tumira ne weekend na inde tugwike weekend nyora abantu mwarigirio buruti bwa nyasaye no botene ngo chake ko babwatia buya kabisa basta bono sabato ko rumurobiri ata no mano meko machanumbi yamana sengencho yabancho bonus pia bategerero umurobiri tobasabere nyasaye gusinigwa tobasabere ko nyoro botene ngubwake moikano bwake mobere asengenje byonsi mbiganiri asense nanda yatwa kwa nyasaye barari uburuti bwa uri tangani na yande nyasaye nyare ko bamentra tigabanya korengereria umwiko mochanu bakwanire bamanyanga botene ngumburi go chaigo no bogo chaigo bone mbori bori bwa boronge lakini bwa boronge mbori boro bwa nyasaye boratenene kare na kare sini studio soni yabaraiba tenende studio twayesabere ndisi tv enyare kogendera na ndesike esuke echakogenda chinse chinde aseritari Yesu Kristo rumotorito amen mwanyumore tumirane weekend asomoro bose rabwenga uyoko jakira itukuri chumo jaga gisebere chemarwa baga ginsesto kia abotuko henda gotobwati nero ndi Steve Bonsuma usi katwarengene producer analia Betrina Mokeira babwa na Joshua Uta atwene kine mito byose byagojira senjera ya bene buna botamberiane Brighton Mako Bishop Charles Masomi Saboke korwase kanisa ya 935 Mission Church alidaraja 2 ya mana sana